ngasi muk pudona lakchare mieng tabir ba punu makpu ikok nonduna khorumjari thagat chakiba video singda pibirakpa comment ki wahang amatang lokhat chage wahang adudi ibudo pakhang bana kangla thadok patalda tangjelin leisabi panaki bagi wari leibra haibasine mama yamna phajaba wahang ni ibudahuna kangla leikoi pungda sahi lising kaya ningthau oina palabagi tungda matam loisalakadore haidana nongma koiro numit amadi kangla phamban thadoktuna masak matau phajakhraba tangjal lilha pakhang amage saklo loduna ibudhauna laije irinda asum chatkhibana lilha khong haibalam madu yaukhre lilha khong haibasi poire lamdam lamnungsi lamlen langthawan da cheliba khong maril aduni Dr. Kamalna Chandranadi hairambadu adumakni mahakna megi saita da changubadagi lilha khong kauthokkhidana Chandranadi kaushan khibani hairiba lilha khong asidani pakhangba patal da chatte lilha khong dai budhauna mathi phongdana chongdana phanna sanaba matamda pakhang-bagi phajaba matau ubada tangjal lilha mayamama lil amom mayamgi maraktagi chenglo helabi masak matau phajabi lilha amom taret chongthoroktana pakhang-babu kosilai pakhang-bana harau khradana lilha amom taret asiga loinana linsana duna harau pungoi karami asumna sanaminaba asida tangjal lilha taret tamarum koklamaga ibdahodi mahan phamda hankhre tangja amom asina taret asina marum taret koktana lairen makhan taret pokhi lairen makhan taret pokhi basina pakhang bana paimanung da khali mahu mayai kallaba matik mayai leiraba tangjal lilha taret ki mamom mapari lairen mayam ashe masina nongmagi hengalaklabadi munu taibangmi leibada waragani asum haidana ibudhauna munu taibang yek salai macha masu singi mafamda tangjal lin sing aduna changba ngamdanaba laiwa khara takpirami laiwa sing adu laigi marul oibana loina haibadi nungaitre adubu mayam adugi manungdagi laiwa amatang lokhatcharaga asumna pakhang mana mapari mangang luang khuman angom moirang khaba chenglei hariba mapari taret kausindana khayeng tunglam chatta tangjal lairen singasina laichu tinchu raba matamda wahai asi solabadi tinko kani laiko kani asum haina takpiramba ibudhogi laiwani laiwa asidi huplai kang lairen si upsit laisit kang hukang lai kang tapum lai pum thangga ikhong kangla isai nungjeng pakhang bagi lahet lo ne hallo haina laije ising da solaga pithakpa laichuri ba masada su sonbiba asum tawrabadi tinchu laichu ba kokpa ngami haiba lairo lasi ibudhauna macha manai taibang singda tambiramani ngasigi miram lenda akoina lairen ani itat tatana thengariba lairen tubi lairen ka hairi base tangjal lilha amom taretuna po ombangak tani haina thamjege